inkosi uxolisikelele. Ndicela sifune iBhayibhile zethu. Ndicela sityhile iBhayibhile zethu kwincwadi yemizekeliso. Ndiyambulela kakhulu ke uThixo wethu ozenzayo izinto zonke ezenzeka ezimpilweni zethu kungabi muntu aseqalisile. Ndimbonga xa ngabana ethetha nathi, esenza nathi in a way esenza sazi intoba nguye uThixo thina akusithi aseqalisile. Njengoba neBhayibhile isithi yazini ngoko uba uYehova thina akusithi aseqalisile. Amen. All right. Ndiyambulela uThixo ngobahlangula abantwana bakhe baseqalisile. Amen. Kakhulu ndimbulela le nto uba engithixo onyanisekileyo ezenza zonke ezi zinto. Amen. Ngoba akho mntu angahlawuleki baseqalisile. Sinabathanda abantu kodwa sifiki kuThixo ngendlela abathanda ngayo. Sithi fall short baseqalisile. Noba ndingamthanda kangakanani umzalwane but ndisawa ngenene uThixo ngendlela amthanda ngayo laa mzalwane baseqalisile. Niyayivala? All right. Masityeleni kwincwadi yemizekeliso chapter 10 verse 32. Chapter 10 verse 32. Imizekeliso chapter 10 verse 32. Imilebe yomlomo welungisa iyakwazi okwamkelekileyo. Umlomo wabangendawo uyimpenduka. Mamelani ke bazalwane. Nilivile ilizwi? Lithini? Cela siphindeni. Imilebe yomlomo welungisa iyakwazi okwamkelekileyo. Kwaseqalisile. Ukhona umuntu ophethe enye iBhayibhile le ingenye? Bayane abantu abanye kunoncoko. Ukhona? Cela ukufunde phaya. Ukhona engqondo uthetha amazwi afanelekileyo. Kwaseqalisile le iBhayibhile. Sola sikhohlakala sithetha amazwi afanelekileyo. Nivile ke ngokakuhle ne. Niziyeke impenduka nenjonduzo. As first grade okanye higher grade wesixhosa. Ithi intoni? Umlomo wantoni? Welungisa. Kunjani? Uyakwazi akufanele uba kuthethe. Kwaseqalisile. Nivile bazalwane? Nivile? Actually yona nto ithethayo le nto ithi umlomo welungisa uyayazi into ofanele ubuyithini uyithethe. Kwaseqalisile. Ithini ke ngoku ngeminye imilomo? Qhubeka mamdleni. Umntu onengqondo uthetha amazwi afanelekileyo. Kambe ke sona isikhohlakala sithetha amazwi aqondayo. Ithi ke isikhohlakala sona sithetha amazwi anjani? Mamelani ke bazalwane, ndifuna siyiqaphele apha into yokuba kukho ne-languages eziyi-2 ekuthelekiswe zona. Kukho intetho eziyi-2 ekuthelekiswe zona apha. Nyandiva? Kukho intetho yelungisa, kuphinde kube khona intetho yantoni? Yabangendawo. Kwaseqalisile le. Niyayivalela? Zintetho zingaphi ezi? Ziyi-2. Ithetha ukuthini le nto kuwe?
ithetha into yokuba kukhona indlela wena olindeleke njengelungisa. Ngubani ilungisa phofu? Ngumntu olungisayo ndithi, ngumntu ongabhudi kwanto. Niyayibona le nto? Ilungisa, elona ilungisa xa sithetha ngelungisa ngumntu okholwa kuYesu Kristu. Inkosi yoxolisa le. Then athi ke ngoba ekholwa kuYesu Kristu atsho athini? Alungise, kuba kaloku uyintoni? Ulilungisa umolo wakhe. But ubulungisa ubunikwe ngokuba ekholwa kuYesu Kristu. Niyabona ulungisa? Niyabona lakhiwa kanjani? Ngokukholwa kubani? KuKristu. Then ukulungisa oku kuliqithi-qithi lokukholiwe kuKristu. Then ke ngoku injena mos le nto ititshala yenza ntoni? Iyanesa. Niyayiqaphela? Andithi? Why kutheni ifundisa njenganesi? Kungoba ititshala. Oh, okay. So ugqirha uyalima. Niyamqaphela? Kodwa ugqirha engalimi. Oh, akangumlimi. Oh, so umuntu wenza lento ayiyo. So ilungisa lenza ntoni? Liyalungisa. Alikwazi ilungisa uba lithini? Lingalungisi, lisheke lisibiza ngoba liyintoni? Lilungisa. Nanso ke lento ijwayo ngoku expected okanye kulindele kulungisa lithini? Lilungise njengoba nomoni. Akulindelekanga kakhulu uba alungise. Ngoba kaloku unephawu lothini? Lokona. Uyakuza yeke ukona atsho abantu beyintoni? Abelilungisa. Lungisa noba lilungisa kanjani? Ngokolo kuYesu Kristu. Inkosi eqolisike le. Now ithi ke ngoku iBhayibhile aba bantu ke bakholwayo kuYesu Kristu bangabalungisa ngabantu abangafani bathethe nje. Nivile le? Ngoba ndiyithanda xa isithi iBhayibhile ngumlomo lo walo uyatraine kumlomo walo ulazi uba malithethe ntoni na elungileyo. Nayi? Then ubunomlomo okwaziyo ukuthetha izinto ezingalunganga. Ithini le nto ithi lulungisa mosiyayiqaphela? Oh, ayitsho ne? Because umlomo welungisa sawubona kanjani? Ngokwazi ukuthetha izinto ezamkelekileyo. Once umlomo womuntu ukuthetha izinto ezingamkelekanga simbona apho into yoba akukho ke ngokubulungisa apha. Ngoba uthetha izinto ezihlabaniselayo ezingamkelekanga. Kwaseqolisike le. Nayiva le? Now niyayibona ke ngokubazalwana into yoba sihambe sane-language ke ngoku thina silindeleke sinendlela esithetha ngayo. Mamelani ke nizawuthi ke ninake izinto ezamkelekileyo zezanto zoba okanye ezingamkelekanga zezoba uthukisele okanye ubize amagama athile. Niyabona amagama athi is fair. Uzawuthi ke ngoku wena akahlambulukanga laa mntu ngenxa yebebisela gama. Beliyofuna ntoni eBhayibhileni engcwele lingahlambulukanga? Niyayiqaphela? But xa ndisithi umlomo welungisa uyakwazi kufanelekile uba makuthethwe lilungisa eli. Ndithini ngamanye amazwi? Ilungisa line-language eseBhayibhileni. Amen. Niyandiva? Amen. Ilungisa into eliyithethayo yinto ethethwe Thixo. Alithethi ilungisa into engathethwanga ngayo. Niyandiva kahle? Ilungisa lithetha ntoni? Lithethwa le nto ithethwa lilizwi. Alithethi le nto ithethwa zintsuku. Kwaseqolisike le. Nayiva le? Now masithileni ke ngoku phaa kwimizekeliso chapter 18. Siqale phaa verse 20. Imizekeliso chapter 18 verse 20. Ngesiqhamo somlomo wendoda uyahlutha umbilini wakhe. Melani bazalwane. Akazuyigqibana la vesi akayigqibanga ndiyamazi. Iyahlutha. Ndithe awuyigqibanga le vesi. Awuzuyigqiba. Ithi le yakho mamdleni.
umuntu uzalisa iphawu lakhe ngeziqhamu zokuthetha kwakhe. Imani nivile ngesiqhamo santoni Ukuthetha kwakhe. sokuthetha kwakho. Uyakwazi ukufida nesisu esi sakho. Amen. Nivile bazalwane? Anivanga ne? Nivile ne? Ngokwendlela othetha ngayo ungazihluthisa. Okay. Nangendlela othetha ngayo uba ungazihluthisa ngendlela othetha ngayo ungazihambisa. Nilivile ilizwi lisitsho phaa kulaa ndawo? Ithi ngokwesiqhamo somlomo wakho uyahlutha. Mamelani bazalwane, uyayibona into yoba yonke into yiyo yakhiwe nguwe, uyithethile yayiyo. Beka ke nalavisi bendifuna uqala uthi ugqithi ubuyazi kakuhle into yokuba ukuhlutha nokulamba kwakho kuxhomekeke ekuthetheni komlomo wakho. Ngesiqhamo somlomo wendoda uyahlutha umbilini wayo. Iyahlutha ngongeniselo lomlomo wayo. Iyahlutha ngantoni? Ngongeniselo lomlomo wayo. Uyayiva? Uku-increase apha ebomini, ukusuka kwenye indawo uye kwenye indawo, kuxhomekeke kuba wena uthini na ukuthetha. Uthini xa uthetha ngawo? Ndinjena, ndawuhlala ndinjena kuba kwaba njena abazali bam. Utsho kanjani? Uyayazi bezakwenzeka kuwe? Unjalo uzawuhlala unjalo ngoba kwaba njalo abazali bakho, kutsho wena. Kusoxola isikeleni. Amen. Nayiva le nto bazalwane? Actually sithina ngale milomo yethu siyayakha into esizaba yiyo ngomso. Amen. So ingomso lwakho lixhomekeke kuba wena uthetha kanjani na. Nindivile? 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 Uthini ngawe wena? Wena mntana wesikolo uthini? Xa kusithiwa uyapasa nakulo nyaka kwazibonakale. Nike niqaphelelo language. Uzawupasa? Hayi kuzawubonakala. Uyazi uba kwenzeka ntoni xa sekufika ixesha lokuba kuyiziphumo? Kwabonakala. Kaloku kutsho wena uthe kuzanza njani? So ke ngoku sithi sisiya nje apha eziphumeni siqonda uba kwawubonakala. Xa kusithiwa kwawubonakala kuthetha uba akho mntu unashori ngalo mntu ukuba lo mntu uyapha bayabona. Akana direction because akakwazi ukuthetha into ngayo. Kusoxola isikelelo. Niyayivela ndithethayo? Niyayivela ndithethayo? Niyayivela ndithethayo? Ubuhlwempu into yasekhaya, into enam ndazalelwa kuyo, futhi ndiyabona into belam ikhaya soze libe bhetele. Uzungothuki xa elilapho ikhaya amanye babhetele kodwa lingabi bhetele. Lobo buhlwempu bubizwe mbani? Nguwe. Kusoxola isikelelo. Niyayivela? Uthini? Uhlutha ngokokuthetha komlomo wakho. Uya increase usuka kwenye indawo ebomini uye kwenye indawo ngokokuthetha komlomo wakho. Uthini ukuthetha ngawe wena? Uthini? Uthini xa uthetha ngawe? Uthini? Andikukhathalelanga but kwakwenzeka ngaloo ndlela kwakwenzeka ngale ndlela uthetha ngayo wena. Qhubeka ke. Verse 21. Ukufa nokuphila kusemandleni olwimi. Yimani bazalwane, ubusazi into yoba ungazibulala kwangokwakho. Ithini iBhayibhile? Ithi ukufa kuxhomekeke ezandleni zikaThixo. UThixo uyathanda ndawuske ndimduluke ke ndimke kweli hlabathi. Niyayiva? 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 Ndikhumbuzeni enye ivesi etshoyo noba kayiyo le ethi ngokokuthanda kwaThixo ndawufaka okanye ndiphile. Ndikhumbuzeni ivesi etshoyo ithi le siyivayo ngoku, ukufa nokuphila kuphi? Kusemandleni olwimi. Uba ulwimi lwakho kange lukwazi ukuthwala impilo ngawe,
ukuthetha ubomi ngawe, then ukufa kwaphinda kuthethwe ngawe. Niyandiva? Amen. Niyayibona nje? Niyayibona indlela eli-serious ngalo ulwimi okanye intetho yakho? Niyayibona? Niyayibona indlela e-serious ngayo into oyithethayo wena? Yebazalwane, niyayiva lena? Mamelani. Nimamela? Nincedile. Tshilani phaa kumaKorinto esibini ukuze nimamela kakuhle. Nimtyelele uchapter 4. Chapter 4. Unifundele verse 13. Verse 13. AbaseKorinte 4. KwabaseKorinte lesibini chapter 4 verse 13. Sinawo nje ke kwalo moya wokholo. Ngokoko ke kubhaliweyo kwathi ndakholwa kungoko ndathethayo. Mabazalwane. Ndathini? Ndathini? Ndatsho ndathini? Nivi? Uthetha nini? Niyayazi uba akulo tyala ukuthula kwenye area. Yimani enye into bakhona abantu abathetha to a point uba abayazi into uba bangathula. Because of this sigele. Niyayazi uba ukuthula zange kwakho abalityala nakanye. Beniyazi? No, bakhona non-stop. Lele futhi ke ndabona kuba hayi ngoku into ezakwenzeka yilena khaya ngoku noba kungasithiwani na. Lele bosazi into yoba zikhona ii-areas ovala umlomo wakho. Ulinde kude uthi ukholwa. Uthi ugqiba kwakho ukholwa utsho uthini? Uthethe. Ukubona umuntu othi hey andikholwa ke le, ndiyeva kona ewe ndiyamazi ukuthi uyazenza izinto qha le andiyikholwa. Ukuyive bekumele uba wenze into kula area, bekumele uvale umlomo lo endaweni uba uthi andiyikholwa le. Vala le nto izawuthi andiyikholwa le, ngoba ngoku ikubeka kwi-area yomntu ozawuyenza le nto ingaze yenzeke. Kanti ukuba uvale umlomo at least bekuzaba khona grace yoba khangathethi. Ibiyako kunceda la grace yoba akathethanga. Ngasoxola isikele. Linda ukholwe wokukholiwe. Uthini? Uthethe. Ngoba ithi iBhayibhile xa sinalo moya nasi i-problem bazalwane mani. Xa sinalo ntoni phambi koba senze izinto normal. Xa sinalo moya wokholo. Ukuze uyazi njengelungisa into mawuyithethe kufuneka uqale uwamkele ntoni. Do you know uba ukholo alungomoya? Qala unomoya. Niyali? Ukholo lunantoni? Lunomoya walo. Alingomoya. Now, xa unomoya wokholo ulinda umoya wokholo uthethe enhlizweni yakho. Uthi noba kukanjani ngenxa yevesi 8 nethi le nto iza kwenzeka. Emveni kwangoko uthini? Uthi ndiyakholwa le nto iza kwenzeka. Ngosoxola isikele. Then ke ngoku awukwazi into obuzichithe ngentetho yakho. Awukwazi? Awukwazi ukuzichitha ngentetho yakho ngoba uhamba ngomoya wakho. Ngosoxola isikele. Niyayiva? Ndifuna ukuxelela kakuhle izinto ogaqeleke kuzo. Cinga ngoku siselapha kule ndawo sikuyo. Utheni ukuthetha wena? Ndiyavuma kule ndawo kuyo.
ubekwe yintoni kule ndawo kuyo? Intetho zakho. Ngazodwa lisikele. Sathetha ngemay. Ngazodwa lisikele. Niyeva le? Ubekwe yintoni le ndawo kuyo? Yinto ibithethwa. Mamelani bazalwane, kungenzeka into yoba ubuye wakrweqwa yinto ethile wacaphuka. Uyandiva? Wathi ucaphuka kwakho nantso enye into eyekeke impuku. Nantso enye into eyi-gateway yokuthetha izinto ezingekhoyo ezingabadlanga. Yintoni? Kumsitsi. Kwasoxola isikelele. Once ukrweqwe yinto uthetha izinto ezingaphilanga ngoba uphilanga nawe. Amaxesha amaninzi once ucaphuke vala le ndawo isikiweyo. Dibanisa imilete ngoba ucapukile. Kwenzeka ufuthafutheke wedwa phaa ngaphakathi. Kwasoxola isikelele. Suyiphefumule uyithethe le nto unayo phaa kuwe ngaphakathi. Uzawuthetha izinto ezingaphilanga. Uthi wokukholwa. Uthi uthini? Thetha. Naxa udanile ngoba andithi kuthiwa ukholo alubulali. Qha lenza njani? Lenza njani? Yadanisa ne? Ayibhalwanga apha eBhayibhileni loo nto leyo. Ndiyabeva abantu bathi ukholo alubulali, ithemba alibulali. Liqala ithini? Ithi iBhayibhile ithemba esinalo alisidanisi. Nivi? Into yabantu lena ithi ithemba lenza njani? Alibulali, liyadanisa. Niyayiva? Good. So, masibe ngabantu abayaziyo into esiyithethayo ngayo. Mbosoxola isikelele. Emzalwane, awusithethi isimo ngawe xa usibona. Ndiyabona le ndlela uThixo eza nayo ngam. Ndiyabona into yoba noko kodwa kuyiminyaka emibini emithathu ezayo ndabe sendiphumelele. Akho kholo kule mithetho. Uyifunde kwizinto ozibonayo. Uzawuthini xa ngabana kwizinto ozibonayo kungekho nto ithi uzawuphumelela? Ngoba impumelelo uyithetha zingekho izinto ezithetha impumelelo kuwe. Then kulapho uyithetha from ukholo ke ngoku. Nendvi? Nendvi? Ubuyithetha ngenxa ubona kuthukuthukuza. Asuka. Uzawuthula wena lo xa ungakho nto ithukuthukuzayo. Ngoba lo wena uthetha ngokuthukuthukuza. Kwasoxola isikelele. Udipende ekuthukuthukuzeni ukuze uwazi uba impumelelo ngakho. Kwasoxola isikelele. Uzawuthini xa ungekuthukuthukuzeni? Kwasoxola isikelele. Uzithetha zingekho. Uyayazi uba ithi iBhayibhile uThixo othetha izinto ezingekhoyo zikho. So once ukwazi ukuyithetha into ingekabikho uyithethe ibenga ikhona ufuze uyidle. Amen. And once ungakwazi ukuyithetha uyithethe xa uyibona amfuzanga utatakho. Uyazikhethe kufuze bani? Awuzikhethelwa ndini. Ngoba nama andizukwazi uba ndithethe into negative ngaba andithethi nangam. Kwasoxola isikelele. Uyazikhethe. Niva le nto bazalwane? Niva le? So sithetha kwi-standpoint sokholo. Asithethi kwi-standpoint sobona uba kwenzeka ntoni na. Otherwise siza kuchitha ubomi bethu ngokwethu ngezinto esizithethileyo ngemilomo yethu. Kwasoxola isikelele. Phofu niva le? Niyayiqita? Mamelani ke uba niyayiqita. Khawutyhile phaa kwizikronike zokuqala. Utyhile chapter 4. Undifundele verse 10. Sike ndayingcunga iTestament endala.
ndibulibantwa ndithetha nabantu beTestament entsha kodwa bendinifundela ivesi yeTestament entsha isithi xa sinalo moya wokholo nyandi izikronike zokuqala chapter 4 verse 10 Izikronike zokuqala chapter 4 verse 10 uYabhetse wamnqula uThixo wakwaSirayeli wathi ngamana wandisikelela wawandisa ummandla wami isandla sakho saba nami wandithintela ebubini. Yima uyamva uJabhete buthi lonke athi ke unamhla uYabhetse okay mandimbize ngesilungu laa nto ithi nguJabhete niyayibona okanye uJabhete kuthi uthini uJabhete iminqweno yakhe ayithetha kuThixo ngaye uthi mamele kwakhona ngamana wandisikelela wawandisa ummandla wami. Nansi into efunwa nguJabhete kuThixo ngamana uThixo angandithini madoda angandisikelela athini uThixo futhi awandise amandla am uThixo. Nazi izinto ezithethwa nguJabhete ngaye uba ebengazithetha ngezingabhalwanga abazalwane zangazicinge wazithetha uba bengazithetha ngesizibona ngoba zithini besawuziva xa sifika kuye ezulwini sithi ndakhe ndacinga le nto ndasho ndasikeleleyo uzibhaliwe njena wazithetha zaziwa ngumntu wazibhala phantsi. Wathini ke ngoku awandise umda wam asogqibathini isandla sakho saba nami yanga isandla sakho Thixo wam sibe nami qhubeka wandithintela ebubini. Undithintele uyambona uba uJabhete unale ndlela ayifunayo kuThixo uThixo abe nami ahambe nami isandla sakhe sibe nami kwedini andithintele kwenzeni into ezirongo aba andikwazi ukuzithintela ngubani lona uYabhete uJabhete niyayiva then ithini ke ngoku ukuze ndingabulaleki uthi xa uThixo ehamba nami ndizawuthini andizubulaleka. Umbona kanjani uThixo ngoku kaJabhete uba uhamba nawe ngoku ubungabulaleki apha ebomini? Niyayiva le nto uthi ukuze ndingabulaleki. Le nto ingqinelana nevesi ethi lowo uyakha indlu ngokwakhe ufumana thini ebulaleka. Qhubeka ke uThixo wamenzela loo nto wayicelayo. kwenzeke ntoni kuJabhete? Udescribe ubomi afuna ubuphila uThixo. Imani bazalwane uJabhete wenze ntoni? Uvele wabubeka bonke ubomi yonke into afuna yenzeke ebomini bakhe wayibeka apha kuThixo wathi nansi endiyifunayo nansi ezakwenzeka ngami phambi kobusuku kaThixo. Nayi then uThixo wathini? Wamenzela. Wena ubeke iphi description ngobomi bakho kuThixo ngoba yiyo uThixo azawuyenza. Mamelani bazalwane uzeni mkhumbule uThixo ngulona uthi phambi kwakho ndibeka ubomi bodwa. Niyayiqaphela uba itsho kanjani iBhayibhile kwincwadi yeDuteronomi? Kuba kaloku nisindisiwe ndibeka ubomi andithi no uthi ndibeka ubomi ndibeke nantoni? Kuba kaloku ndikunike ntoni? Ingqondo. Futhi ndikunike nantoni? Nokholo. Ithi iBhayibhile sasindiswa ngokholo noba abantu zombini ezi zinto zisisipho sikaThixo. So phambi kwakho ndibeka ntoni? Ndibeka ubomi ndikubeke nokufa. Ndisogqiba ndikulinde uzawukhetha ntoni na kodwa ndizamxovisa. Akayishilo loo ndawo ndizamxovisa athi emxoviseni kwam khetha ubomi khetha ubomi kuseqala isikelelo. Naye ukubekile kodwa nokufa
but uyaxelela kakuhle into yoba into yokhetha phakathi kobomi nokufa ubomi. So niyambona uThixo ikharacter yakhe njani? Kaloku uThixo akafuni sibe zi-puppets zezinto iyakwenza lento yenziwa nguwe kodwa yiyo liyenzayo. Neighbor? Yinto? Lento yiyo leyenza lento kodwa sobiyenze yona ilinde idenziwe nguwe ngayo. So uphila ubomi sawulinda ke ngongomzi uba kuyakwenziwa ntoni na, sawulinda uThixo uyandikhethela iphi ni, samlinda uThixo uba uzandisindiselwa na, samlinda uba uzandingcwelela na. No, uThixo ukunika ukuba nako ukudecide ngobomi bakho, uzingcwelele, uzikhethele yonke into oyifunayo ngokwakho. Kuseqola isikele. Neyivale? So uJabhethi wafika wathi mna kobami ubomi ndifuna uhamba noThixo. Andidisele imida yam, andisikele, andiphumelelise, niyeva? Andincede futhi balapha ebomini, niyeva? Kwenzeka into yoba ndingafumani ndibulaleka. Wayibeka uba nantsi eyam impilo ilapha endiyifunayo kuThixo. Ithi iBhayibhile uThixo wathini? Wathini? Wamenzela uyimani uJabhethi uyidefine ngantoni impilo yakhe? Ngomlomo wakhe. Uyidefine ngantoni? Uyicacise ngantoni? Uyitsho kanjani kuThixo? Uvele wayikholwa ke ndeva abantu bathi ndiyakholwa apha kum ngaphakathi. Noba ndingathula kodwa kwakum ndiyazazi uba ndigcwele lumkholo uThixo. Noba ndingathini, noba ndingathula. But iBhayibhile ayitsho kanjani. Ayitsho kanjani. Noba ungakholwa kangakanani na, uyayazi into edala ukuthula ukukholwa kwakho? Into yoba awuyikholwa so woyika uba uyithethe kwenze uba abantu bakuve ingenzeki. Kwale uba woyika ukuyithetha uzingenzeki yiproof yoba awuyikholwa kwale nto uthi apha kuwe ngaphakathi uyayikholwa. Le nto umokamokana nayo ndiyayikholwa. Uyabona mamelani bazalwane, i-silent faith yo inkulu kakhulu. Yinto lento inkulu phaa kuwe ngaphakathi, ithetha nyhani phaa kuwe ngaphakathi i-silent faith. Yinto lento ithetha kangaka, yinto beyazitshayintela yodwa. Ngubani umntu angabi mkhulu kwindawo angafumani i-challenge kuyo? Ngubani ongabi yo-boss apho kungekho zinye ii-bosses engabi namntu khona? Uyi-boss kakhulu, boss uyi-boss ngothemba lisikelele. Niyayiva? Apho kungekho opposition uyi-boss kakhulu, so le faith ingaphakathi kuwe yi-unbelief. Iyawuthi zibe yi-faith uyithethe. Qhubeka izinto ezikholwa ngaphakathi zakwenzekela ngaphakathi. In fact akho ngxaki. Jobe njena izinto sezithethayo zitsho zenzeke zibonwe nangabantu. Sithi nansi yalanto abantu beyithetha. Wena ezakho izinto zakwenzekela phi? Ngaphakathi. Kube yakho into iphi? Ingaphakathi. Nokholo lwakho luphi? Lungaphakathi. Niyaqaphela? Aba banokholo lungaphakathi ngaba nezinto ezingaphakathi. Into engaphakathi enhliziyweni. Nyayi? Nokholo lungaphakathi enhliziyweni. Liza kusebenzela phaa enhliziyweni. Uba likunika umsebenzi liza kunika umsebenzi phaa enhliziyweni. Inhliziyo yakho izawusebenza nyhani, isebenza into abakanti kum kwenzeka ntoni na ndikholwa nje. Yonke imihla liyasebenza inhliziyo yakho because nokholo lungaphakathi ndiyasebenza phaa ngaphakathi kuwo. Ngiyaqaphela lubhizi every single day ndizithethe bantwana, ndiyitsho tu ndifuna uyikholwa bayibona xa isenzeka. Liza kusebenza naluphi ngaphakathi. Uba uyakholwa once ufikelele kulaa ndawo ikholwayo ngomoya okholwa uyathetha. Once ngomoya okholwa ufikelele kulaa ndawo ikholwayo uyathini? Uyaqabhuka uthetha.
once ngokholo ufikelele kulaa ndawo ikholwayo uthini uvele ugqabhuke uthethe ngoba ufikelele phi kulaa ndawo ikholwayo. Nindivela abazalwane? uJabez naye wavele wayithetha eyakhe into ayifunayo kuThixo wayithetha kunjengoba ndingafika apha ebazalwanini kungekho na hope yoba into ethile ndinganayo. Ndithi yabo abazalwane saba nebhasi khange ndiyitsho ke ngoba andinanto ifuna bhasi owabo saba nebhasi bazalwane niyabo. Le bhasi izawuthatha abantu abayikapa niba ngayijonga ibhasi nithi uyi-understand le ibhasi imali ukhona sezimotwana adla wazithenga nitsho nina ndithi mna ndibe ndisithi ntoni ndithi hayi bazalwana izoba liseke ngendi ibhasi entsha niba ngayijonga nina ningayiboni ibhasi niyandi mhla ibonakala ibhasi niyayazi kakuhle into yoba yeza kukhona because ndikholiwe ngasiqonda ithethe. And nizayiva kwalapha ekuthetheni kwam uba ndithi ndinayo nawe okanye ndithi uThixo angandinceda. Mamelani bukhona nobutsotsi bokulithetha ukholo ke niyaqaphela obu buhamba kanje niyaqaphela. Ndiyamkhola uThixo uba angandinceda nam ngoba nabanye abazalwane udla ngobanceda nam ndinganayo le nto uyamvuna nam ndinganayo uyazikhusela still into yoba in case abazalwane bathi iphi uthi ndithe nam ndinganayo kwaye nditsho uba ndinayo. Uyabona kwa ukholo oluthetha uzidifenda kwalapha ekulithetheni kwakho akulokholo. Ingasokuba lisikeleni niyayibona into yoba ludanisi nyhani olukholo ndithetha ngalo lusimple but ithi iBhayibhile ubunawo umoya wokholo awuphili nje nomoya wokholo kuba umoya wokholo ubaphi ungaphandle siyabona xa unomoya wokholo uphi umoya wokholo ungaphakathi ngala xesha usithi ndizamkhola uThixo uba ngaphakathi it means ukunikela uThixo umoya wokholo. Then ke ngoku usebenzisile na umoya lo wokholo. Xa usebenzisa umoya wokholo uqala uyithetha. Mame nimbonile uJabez uba uzakhele ntoni kuThixo uzakhele ubomi obuyizi obungasokoliyo. Masiyeni ke ngoku kwiNumeri chapter 14 ke sifunde uverse 1 ka chapter 14 sibone uba abanye abantu bathetha kanjani nabo. Numeri chapter 14 verse 1. Lonke ibandla laliphakamisa lalikhupha ilizwi lalo. Uyaliva ibandla letheni niyalazi mosibandla xa liphakamisa likhupha ilizwi lalo bathi kusube lizawudumisa andithi bazalwane. Okay bathule ofundayo. Balila abantu ngobobusuku. Balila abantu mhlawumbe behlelwe yintsikelelo ne ngobobusuku. Verse 2. Bonke onyana bakaSirayeli babakrokrela uMoses noAaron lathi kubo lonke ibandla akwaba besifele ezweni laseYiphutha. Leli bandla lamaSirayeli lithini akwaba besifele ezweni lithetha exactly liyathetha nalo niyaqonda ngalo just like ba noJabez betheni ebethethile. Now nansi into yokuqala ethethwa libandla labaSirayeli akwaba besifele sathi safele elizweni laseYiphutha. Make zive into yoba yintoni ejala ubaqala into yoba ngasibagoduka akwaba besifele nabule nhlango. Verse 3. bagqithile inhlango yabakhumbula uThixo bakhuphile ngesandla someleleyo eYiphutha yakhumbula uThixo bagqithisile nasenhlango in fact basenhlango ngoku andithi basenhlango uThixo bakhuphile kodwa eYiphutha le bathi ababe befele phakuyo basenhlango ngoku. Verse 3. Yini na ukuba uYehova asizise kweli lizwe ukuze siwe likrele abafazi nabantwana bethu babe lixhobo. Uyabeva bathi usisikhuphile siyavuma usizisile inhlango siyavuma
ibinguye, bekungekho mnandi kwaFaro. But ke ngoku sibona into yoba into asizisele yona apho Thixo kukuba sife phi kule ntlanga. Abantwana bethu babe yintoni? Babe lixhobo. Yabe bathetha laa ndlela kaJabhethi ne? Bathetha i-faith on the negative direction. uJabhethi bethetha ukholo kwi-positive direction. Bona bathetha ukholo, okay. Uba uJabhethi bethetha ukholo luya ngasekunene, bona bathetha ukholo luya ngaphi? Oluya ngasemnxele. Nantso le nto ndiyithethayo. Lonke ixesha ndisithi negative direction, positive direction. Niboya positive direction, negative direction. Niboyazi into yoba omnye uya ngasemnxele, omnye ngaphi? Ngasekhohlo, kwicala eliphikisana nalo uya ngaphi. Bese xa lisikelela. Akabe sivele safela entlanga. Yini uthi kodwa sikhuphe kanti sikhuphele uba sizofela apha. Niyayiva? Ethini xa igqithi? Akusilungele na Uthi bathi nabantwana bethu. Neva. Nabantwana bethu bazothini? Babe lixhoba. Uyayibona into ebanga le nto bayicaphukela iza kwenzeka kubo. Bathi abantwana babo bazoba yintoni apha. Kaloku besithi abantwana bakabi loqhoba apha, niyaqaphela. Niyayiva le nto? Niyayiva le nto? Ithi abantwana babe yintoni? In fact, akho mntwana ulixhoba apha. Nindivile bazalwane? Akukho mntwana ofileyo apha. Nindivile? Abafanga aba bantu apha entlanga. Ngaba bathethayo, uba bebefile ngebengathethi. Nansi into ebendizabaqaphela ngayo bafile. Niyayiqaphela? Ngabo aba bathethayo bathi ngesifele kwaFaro. Size entlanga. Sizofela entlanga. Bathetha into ngabo. Niyandiva? Nabantwana bethu bazaba lixhobo apha entlanga. Izinto ezithethwa ngaba bantu ngabo apha. Libandla ke libazalwane, ningathathi ethe nithi hayi izinto ezabantu bangasindiswanga. Ithe likhale lonke ibandla. Inkosi xola isikelele. Niyivile? Khandifundele ke ngoku uverse 28. Walo chapter 14 still. verse 28. Yithi kubo ndihleli nje utsho uYehova. Imango bantu uthethayo? Kubantu uzathetha ngoku? Okay. Uthini Thixo? Sabanceda abantu. Uthini? Ndihleli nje utsho uYehova. Inene njengoko nithethileyo ezindlebeni zam, ndiyakwenje njalo kuwe. Good. Niyavuba kuJabhethi uthe xa ethetha ngokupositive ngaye wathi uThixo ndakwenje njalo. Ithi iBhayibhile wavele wenza le nto ithethwa nguye. Nizawundi-understanda xa ndisithi yonke into yiyo ishaphiwe ukuthetha kwakho. Naba banye bathi bona bazawufela entlanga. Abantwana babo bengamaqobo. Bona ngoba bebefele kwaFaro kunale nto. Ngoba ngoku apha entlanga bayayibona into yoba akho nto ingenye ezayo uzukufa. Kutsho bona batsho ngako akho kufa ngalaa xesha batsho. Uthi uThixo yithi ke Moses kubo ndiza kwenza exactly ngale ndlela bathethe ngayo. Do you know ukuba uThixo inye into emenzenze kuwe iluyithethayo? Lilizwi litsho kanje. Siza kwenza njalo. Because xa lisikelele. Hayi, uThixo kaloku uThixo olungileyo, bekumele uyabacingela, abenzele ngenye indlela uThixo ufe, nansi into endiyithandayo phaa kuye. uThixo akayenzi into ongayifuniyo. Niyayibona? Nike nambona uThixo senza into engafunwa ngumntu? No, uThixo wenza le nto umntu ayifunayo. Aba bafuna ukufela phi? Entlanga. So uThixo andicingi kaloku nto, mamelani bazalwane, mhlawumbi niziyithemba le nto. Ithi iBhayibhile nabantu abangalunganga bathi umntu xa ecela isonka bamnike ilitye. Nike nive? Ithi kowubeka phi ke uThixo yenu? Naye uzawunika le nto niyifunayo.
ithi akathi umuntu xa ecela inhlanzi anikwe inyoka. Akanathi umuntu ecela ukufela enhlango anikwe ukuphila enhlango. Ingabe unfair loo leyo. And uThixo wethu akanguThixo unfair. Uthetha le nto uyithethayo ngawe. Wamkela le nto uyithethayo ngawe. Usaxoliseke le. Nikhumbule ke bazalwane bisithi nakanene lethunana kwiProverbs chapter 10 verse 32. Umlomo welungisa uyayazi into elungileyo fanele ba ayithethe. uThixo into navele wayenza yena wabe uqhubile kwakhe icala usenze saba ngamalungisi ngokholo. Inye into asinike yona ukuze abe fair kangaka usinike ukholo nobabali ukuze sibe ngamalungisi. Emveni kwangoko wathi jongani ke ningamalungise ngokuneva good. Umlomo ke welungisa ndisho uzawuyazi into afanele uba ayithethe. Then ke ngoku kwalinda ulungisa uba malithethe izinto ezifanelekileyo. Lathi lokuqala ilungisa uThixo andandisele andenze ndingasokoli kube kuhle ebomini bam. Wathi uThixo okay uthethile umlomo welungisa. Waphinda uThixo wenza amanye amalungisa ngamaSirayeli. Wafika wathi thetha lungisa. Lathi lungisa ndizawufela enhlango. Abantwana bam babe ngamaqhoqa. Lakhali lungisa. Likhali lungisa likhalela ukufela enhlango. Ungabathemba abantu abakhala bonke. Bakhona abakhala kuba besithi ukufa ku-imminent. Uzababona ngokufa. Then bakhona abakhala kuba besithi ndiyambulela uThixo ngoba yonke lento ndingayiboniyo seyenziwe. Batsho bayithethe gqoba. Nindve uthi uThixo yithi Moses xa uthetha nabo Shem since betshilo ndizakwenza exactly ngale ndlela khawuqhubeke ngale ndlela bathethe ngayo. Verse 29 izidumbu zenu ziyakuwa kule nhlango. Mamelani bazalwane batheni bathe sizawuthini sizawufela kule nhlango. Uthi uThixo ndizakwenza ngale ndlela bathethe ngayo. In case ukuthi kana niyazi indlela bathethe ngayo bathe bazawufela enhlango. So since bethe bona bazawufela enhlango izidumbu zabo nembona ukuthi kufe kanjani kulungile uThixo akakuniki into ongayifunanga. Bathe bona bazafela enhlango ngoku izidumbu zabo sizawela kule nhlango kuba kaloku batshilo bona. Nayikapela bazalwane ndizamnqinela nam xa ndisithi kukuthetha kwakho okubeke nakweyiphi indawo kuyo. Asiqalisike nento. Izidumbu zabo sizawuthini sizawufela enhlango. Athini ke ngoku ngabantwana babona bebengakhange benza nto. Nabo bonke ababalwayo kuni ngokwenani lenu lonke bethabathela kominyaka 20 ezelwe banyuswe nina Ngoba nirhokele bonke aba babhadlile aba. I-decision bayithathe bonke aba bana 20 years upwards. Then nina nina nindirhokeleyo aniyikungena eziqonda uba ibisithi kula baye bamkrokrela uThixo bathi yini uThixo asithatha sizise apha. Lonke ixesha uthetha into negative ukrokrela uThixo uba le nto athi uzayenza eBhayibhileni akazuyenza. So lonke ixesha athi uThixo ngemivumbo kaYesu waphilizwa uyikrokrela into ndiyayikrokrela le nto ayinyanisanga le uzawuthetha ukufa empilweni yakho ne. Then athi uThixo eyona izakwenzeka ke ngoku mna bese ndiyigqibile le but eyona izakwenzeka yile nto uyifunayo. Kwenzeka into yoba uzuthi nawe xa ufika ezulwini ungathi zezi zinto wandinika zona ndingazifuniyo. What if ndimnikeza impiliso usogqiba uhambe yokhona uba ungayifunanga ukuthi ufuna ukufa kungcono ndimnike le nto uyifunayo. Inkosi eqolisike lelo. Uthi nina nako kwathini nina nindirhokeleyo aniyikungena ezweni endaliphakamisela isizwe bangazungena kulo ngawayithela uThixo phakamisele isandla sakho.
ezweni endaliphakamisela isandla sam ukuba ndinihlalise kulo. Imani bazalwane, ndifuna niyiqaphele kakuhle le ndawo. Eli lizwe bangazungena kulo, uThixo waliphakamisele isandla salo efuna ukubahlalisa kulo. Into yoba kuthiwe eBhayibhileni kuchapter 1 wama-Efes sasikeleyo yili lizwe eluThixo aphakamise isandla sakhe loba sihlale sikwenze basihlale kulo, andithi? Now ucinga uThixo ufuna ukusikhupha kweli lizwe? Oko wetshilo kuma-Efes usatsho namhlanje. Uba ke sathi thina ndiyabona uba mna ngeke ndiphumelele, uthi uzawuthi ke ngoku uThixo, since usitsho wena bendikuphakamisele eli lizwe lempumelelo, but since ungalifuni zakwenza ngokuthanda kwakho. Utsho apha kubo eli lizwe bendilenzele nina uba ningene kubo, qha nithi nina nizawufela entlalo, anizukuya eKanani. So ndaba ndi-unfair ke ngoku unithatha ndimise eKanani nisithi nina nizawufela entlalo, ngoba kaloku ndizabe ndiyayiduda yonke le nto. And ayo character yam leyo ndinguThixo, funa ndikunike le nto uyifunayo. Mamela bazalwane, ithini iBhayibhile kwincwadi yeMizekeliso chapter 10 verse 32. Imilebe yelungisa, yazi King James vela ayibeke kanjalo, but ithi ke yona ke umlomo welungisa uyakwazi okulungileyo okufanele uba ithini ithethe. Uba uthi ulilungisa, then uyayazi into ofanele uyithethe. Ukuyigcwalisa loo nto ndizayigcwalisa ngevesi ethi ukuxelelwe mntundini akubizayo kuwe uThixo. Ubiza ntoni kuwe uThixo? Uba uthethe le nto uyifunayo yenzeke. Ndithi andiniqhathi phofu bazalwane? What if ndiyaniqhatha? Khawutyhile noba nguYobhi chapter 22 verse 28. Chapter 22 from verse 28. Job chapter 22 verse 28. Usongele into ifezeke kuwe. Khawufunda apha komamdleni. Chapter 22. Uke wathi kule veki ivesi ayitsho kanti le Bible yakhe ivele ngathi ayitsho kanti yatsho shem. Chapter 22 verse 28. Izigqibo zakho ziyakuphumelela, ngokunjalo nendlela yakho ibe mhlophe. Uthi King James here, you will decree a thing and it will come to pass. Xa isitsho kanjalo uthi then uba ulungisile kuThixo uzawuthetha into yilena ithi kanamhla uyayisongela. Uyabona usongela? Kukuthini usongela? Kokuyifungela. Andithi ukufungela into yoba noba kungenzeka ntoni na ndizawuyenza le nto. Okanye xa uyisongele into mos uthi sobe escape, andithi uthi ithi ke le Bible uza kuyisongela ngamanye amazwi le nto uyifunayo uza kuyisongela into yoba nakanjani na iza kwenzeka. Ithi gqiba kwayitshithini izawufezeka kuwe. Why? Ngoba ulilungisa. Nive ubulilungisa uyawuthi into oyisongeleyo, yabona ndikusongele ubutitshala uthi ungumntwana esikolo. Khona ndiyisongele njengalantu bandikhe ndibe yititshala. Ndimani sithi abantwana besikolo, do you understand? But yes teacher. Ukanti usongile oko nabo uzithi yes teacher, ufuna kuke kuthiwa apha kuwe uyisongele le newe okanye watofa ngugqirha wakusongela ubugqirha.
ndisongele nam ndifuna hayi akatofu ugqirha enaserini ukubeke laa nto i-stethoscope laa nto akuphefumlisa ngathi uphefumla uphefumle uyaqaphela wayisongela ndiyisongele nam zangaphefumlisa okanye itofe ngunesi wakutofa khothotshu waqonda into yoba yeyi nangathotsheka bam wakusongela unesi uyayibona ithi le nto isongela izawuthini iyawuphumelela uyakwenzeka babo why ulilungisa and umlomo wakho uyayazi into efuna uyithetha and loo nto uyithethileyo liza kwenziwa nguThixo lithethwe kuwe nindivelaza loo nto phambi koba ndiyekenza kwenza imizekelo epractical ke ngoku yabazalwana abayithiwa bakhe bathetha into ndiqale ngalona ukhoyo phaa uqhekeza ubenele wathi ubenele le nto yefamasi andinawuyenza komnye unyaka eza kwenza into yefamasi andinawuyenza le nto le ayinakwenzeka kum nithi ngenzeka ayinakwenzeka uyayikhumbula mos ayixoki le nto ndithethayo andithi niyayazi uba kulaa nyaka yatsho wangena ubenele wayenza ifamasi ngoko ethe le nto ayinakwenzeka zange angene tu uyajika seye kufitshane kusayineni contract ndisana noyisayinile na yajika lo ethe le nto ayinakwenzeka yajika yaduka why funeka kwenzeke kuye le nto ayithethileyo yena kwaphinda kwakunwabisa kuyakunwabisa bezamngqinela naye bendizambuza ngale ndlela ndithi uyakhumbula wathi nesi-certificate sange-8 nakho kwathi nakwenziwa kwayo certificate iyaxoka le nto ithi ndibeziwe phaya nam ndidilekthiwe ndizawuyenza le famasi ayisikwenzeka le nto watsho seselektiwe kusithiwa nawe uzawuyenza wathi ukutsho kwakhe niyamkhumbula wayenza ne sangayenza akukhathali noba ikufitshane kangakanani na into ukuthetha kwakho against yona yajika uThixo asoze enguloThixo nguye akunike into ongayifuniyo kwasoxola isikelele uThixo kunika exactly ubunento ezimbini mhlawumbe masithi mhlawumbe uthathwe zizikolo ezibini ubuza into yoba yeyiphi yona nto ufuna uyenza ufuna ukwenza ubunesi okanye ubutitshala ngoba kuyabonakala uba noma unesi kuthenjisiwe kuthiwe ku-shortlisting nalapha ebutitshaleni kuthiwe uku-shortlisting bungabenza nabo uthi wena le ivele kuqala awuyazi into oyifunayo ne so noba kuvele iphi nekuqaleni ububunento apha entliziyweni yakho uthi kodwa bendiyifuna kakhulu yile sorry for you uthe le ivele kuqala uba kuvele le bungayifuni kakhulu uqala kwakwenzela yona ngoba yiyo into eqala nakaba uhamba apho khona uyakholwa uthethe kwenzeke ndinenzele zonke iiproof zokuba apha eBhayibhileni abathi bona sawufela entlanga wathi uThixo bale kuye baxelela into yoba since bethe bona bafuna lena indawo kwakwenzela yona wathi othe yena mna ndandisela ii-borders zam mna ndiphumelele ndingasokoli futhi abebomini wathi uThixo bale kuye uthi uzobanzi kwakwenzeka yonke le nto ayithethileyo wamuva uThixo wayenza yonke niyazixika izinto zala usheyphwa apha ebomini zizinto ozithethayo ngawe futhi bakhona bakhe bathi ndavele ndathi hayi mhlawumbi kwathiwa uza esikolweni kulo nyaka ndaqonda uba mandithi hayi nangona ndizazi nje noba kum ngaphakathi ndiyamkhola uThixo ndizawi uzivile kutheni uthe hayi kuba usithi ndimsusa nje apha phambi kwam akho nto yasusa umntu phambi kwakho loo nto uyithethileyo ngawe le iza kwenzeka ndithe nangona sendiyazi nje into yoba besendiyirejista ndathi kodwa hayi andiyi kuba ndifuna kasuka apha phambi kwam bayathanda ukuza into zabantu uzukhumbule xa ungayanga into yoba kulaa hayi wakho nongakusanga nayivana niyambona uThixo indlela amnandi ngayo akakakwenzeli into ongayifuniyo ingxaki uYesu ayongxaki futhi uYesu uyithethile le nto wathi andicingi mna ndithi xa ucela iqanda ndikunamadoda
futhi awunawuthi ucela inhlanhla unike ilitye noba na ufuna ubetha umuntu. Xa ucela isonka nakunika ilitye, noba ufuna ubetha umuntu ndiyabona uba ukhangela kwanto angabetha umuntu ngayo, athi khawusapha esonka zambetha lo, uza kunika isonka, umbethe umuntu ngesonka kuba wena uthe ufuna ntoni? Isonka. Noba ufuna ubetha inyoka, sapha noba sosonka, khange uthi wasapha ilitye, kwawuza kwentoni? Isonka, ubethe ngesonka. Niyaqaphela? Eyona nto ayithetha into uzawufumana le nto uyifunileyo wena. Niyaziva ezi zinto bazalwane? Lunjalo ukholo, simple. Uba ngabana ufuna umsebenzi sometimes awude ufumane, reverse ucinga izinto ozithethileyo ngokubhekisele kulaa msebenzi. Uba ufuna ukufunda into ethile awude uyifumane, khumbula zonke into ozithethileyo ngokubhekisele kule mfundo yakho. Zizo ezibeke kule ndawo ukuyo. Bazalwane, ndibuze okugqibela, niyaziva na ezi zinto? Niyaziqiqa? Umntu onoyolo ngothi azenze. Kasoqinisekile. Amen.